Melalui mesin-mesin yang disebut wet scrubber inilah, proses pengelolaan limbah bisa diminimalisir agar bau bisa berkurang. PT Rum baru memasang alat ini pada awal bulan Oktober lalu. Guna awasi proses pengolahan limbah, tim teknik dari UGM didatangkan untuk memonitor cara kerja serta output yang didapat saat melakukan uji coba produksi. Jadi bau dalam hal ini sudah dinyatakan memenuhi syarat karena sudah dimonitor, bukti dari hasil monitoringnya ini jauh di bawah ambang batas. Jadi ambang batasnya adalah 30 gram per kilogram per ton itu baru ini sekarang 0,5, jadi jauh memenuhi syarat. Balu masalahnya adalah ya balu masih bau kan, tapi nggak bau kan ya wajar bau yang ya sedikit sekali ya. Kalau kita saja kalau nggak mandi bau gitu ya, sama itu ada. Jadi yang penting bahwa yang terbuang itu sudah memenuhi syarat. Syarat tadi ditunjukkan oleh hasil monitoring tadi. Nantinya, hasil gas buang akan bisa dimonitor oleh Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan secara online. Tanggapi banyaknya keluhan warga terkait bau yang hasil pengelolaan limbah, PT Rum berharap agar masyarakat memberikan waktu untuk terus memperbaiki teknologi pengelolaan limbah. Perilaku gas yang mengganggu kenyamanan masyarakat. Ini bisa jadi disebabkan banyak sebab, namun kami mohon kami diberi peluang untuk selalu setiap hari mengurangi dan meminimalisir gangguan ini sedemikian rupa sehingga pelan-pelan di dalam pabrik sekarang sudah sangat kondusif. Di dalam pabrik sekarang tadi bukan saya yang menyatakan, namun para ahli sudah menyatakan bahwa di dalam pabrik harus terjaga kondusivitasnya. Tim ahli UGM sarankan agar PT Rum dapat kontinu berikan hasil monitoring kepada warga. Salah satunya dengan memasang layar display di tempat terbuka di luar areal pabrik. Rencananya, PT Rum akan meningkatkan teknologinya agar bau makin berkurang dan tak mengganggu masyarakat. Prasetyawati melaporkan untuk NET.